All kinda sitten, yes. And I was always the joke. I was always the youngster. I was always the joke. I was always the one that run home, go home. Cry gel. They used to call me cry gel because I used to cry all the time. And I had to build up this toughness within myself to actually move on in life. You understand? I had to move on in life and learn that, listen, you cannot take everything personal. You cannot take everything seriously. You understand me, I'm saying? And I didn't even realize that my life that I've been living all this time has been gearing me up for situations like this. Right now, you know we unstoppable. Unstoppable, that mean dem can't stop ya. Unstoppable, run away train. 2020 about fi done, but it nuh look like di drama about fi done no time soon. It look like we rolling over into 2021 wid di drama and di saga and di controversy. Yes. Guess wah a gwaan now? Unu see di previous video weh mi post, Foota Hype addressing Major Hype, right? Yeah, because a di whole panty pon head ting and panty down low ting weh Major Hype did have on, right? Now di comedian dem do some videos, comedian do some videos about Major Hype and it went viral and all a dat. You know, Foota Hype reposted it, and yeah. Well, Major Hype went live last night, and when him go live last night, you know, a music Major Hype a play. Him nah really inna di mix up and drama ting, but whole heap a people jump on pon Major Hype live wanting fi know wah a gwaan wid di whole panty ting. Wah a gwaan wid him and Kirby? Are they back together, or is it all rumors, or wah? Well, Major Hype gi dem wah dem want. Major Hype seh, "Unu love mix up. A mix up unu love." Eh? And yes, Major Hype even see di video dem, di comedy skit dem weh di comedian dem mek. And Major Hype seh him see dem and him laugh. Him get a laugh offa dem. Yuh understand? But di people dem weh a try fi tear him down and get a rise from his demise nah go benefit, is what Major Hype seh. But Major Hype seh, "Yuh know something? All a di people dem weh love mix up, hear wah, mi a go gi unu mix up." But di part weh ketch mi di most was when Major Hype seh him never see nothing that Kirby cheated this year. Yuh know wah? Listen fi unuself. Our own f***ing life. Okay, okay, okay. It takes the light off of our own situations and our own lives. Okay, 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 okay. A deh so di ting deh. So guess what? Okay, okay, okay. Since unu like entertainment, mek mi tell unu from now. Kirby never cheat pon mi. Never cheat pon mi this year. I never see nothing in her phone this year. Okay, okay. All right? Because some people a leave all DM inna mi DM and talk bout who yuh, di girl gi yuh bun, and di girl do yuh this, and di girl do, you don't know the story, bro. Leave me alone, brother, in the name of Jesus. Okay, okay, okay. Leave me alone. Mi never see nothing inna di woman phone bout this year, bout no cheating. Okay, okay. And last year we was on and off, so I don't understand what y'all talking about. Okay, okay, okay. Leave me alone. Okay, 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 okay. Leave her alone. Okay, okay. It's that simple. Okay, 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 okay. Spice story come out, everybody jump pon Spice. Then dem turn it back pon mi. Oh, him pay obeahman fi turn this pon Spice. Okay, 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 okay. Oh, unu love mix up. Okay, okay, okay. Unu love argument. Unu Okay, okay, okay. All right, since unu love wid mi, a go start talk some people business. Okay, okay, okay. Because whole heap a selector out here a gwaan wid dem. Whole heap a artist a gwaan out here wid Okay, okay, okay. But guess what? I'm not gonna join that. You know why? Let me tell you why I'm not gonna join that. Because those people that is going through their things, I don't wish bad on them. You know what I'm saying? I don't wish bad on anybody. I don't rejoice over nobody's demise. That's not who I am. Major Hype is not that person. Anytime you see mix up gwaan, right? You never see me do a video about somebody else's demise. You never saw that ever. I am a creative person. I am creative. So guess what? Guess what? I don't need mix up to become a topic to make a video about it. I don't need that. I can get up and I could make a video about anything and make it funny. Okay, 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 okay. So if I don't need to deal with somebody else's demise and somebody else's situation and the problems that's going on to become funny. You understand what I'm saying? That's not what it's about. I am a creative soul. Okay, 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 okay. At no point in time have nobody on this live right now could say, Major, mi memba when yuh did mek a joke about when my bwoy did a go through him ting, or when my girl did a go through her ting. Yuh never ever see that yet. Okay, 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 okay. Mi create my characters and I make situations and I make them hilarious and I continue to do my job and I relax and I sell out fucking shows. So yuh see di bwoy dem weh waan mek video and laugh and joke about video and all a di, tell dem fi go up on a stage right now and mek unu laugh fi a hour and a half. Okay, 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 okay. Tell dem motherfuckers to put out a flyer that they are doing a comedy show right now, and let's see how much people is going to be in that show right now. Okay, okay, okay. And mi nuh haffi call none a dem name, 'cause dem di whole dem nuh important. Okay, okay, okay. And mi nuh vex wid nobody. Don't ever think mi vex wid nobody. I'm telling you right now, don't ever think because I'm talking passionate about the situation, don't ever think that I'm upset. Because guess what? As a comedian, yuh must can tek joke. Yuh skin haffi tough. Yuh must can tek joke if you're in the joking business. And I'm not upset. I actually saw the video today, and somebody, a couple people sent it to me, and I laugh. And I enjoyed it. You understand? But when you think that you are going to rise on somebody else's demise, guess what? You get Okay, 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 okay. Dem have a likkle, an ex idiot female comedian too inna Trinidad. If she nuh talk bout nobody, she nuh gwaan wid nothing at all. Okay, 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 okay. So at the end of the day, I'm good. Okay, okay. My light still on, heat inna mi house, mi have a roof over mi head, mi kids dem alright, mi car dem good. Okay, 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 okay. You understand? Okay, okay, okay. So I'm good. Okay, okay, okay. And I know how to enjoy a good joke, and the joke was on me. It's all good. Okay, okay. Let me tell you something. When I was growing up, I was one of the youngest youths out of the whole crew. I was one of the youngest youth dem. Yeah. My teeth dem up, all kinda sitten, yes. And I was always the joke. I was always the youngster. I was always the joke. I was always the one that run home, go home. Cry gel. They used to call me cry gel because I used to cry all the time. And I had to build up this toughness within myself to actually move on in life. You understand? I had to move on in life and learn that, listen, you cannot take everything personal. You cannot take everything seriously. You understand me, I'm saying? And I didn't even realize that my life that I've been living all this time has been gearing me up for situations like this. This situations like this, let me tell you something. Of course, Okay, okay, okay. The whole of we are human beings, so guess what? We have feelings and we have emotions, yes. Okay, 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 okay. But let me tell you something. Okay, okay, okay. After feelings and emotions comes what? Okay, okay, okay. Strength and awareness. Okay, okay. And you see, once you put on your that coat of armor, Okay, okay. And you start read the scripture dem, Okay, okay. A so you know seh when your thing get tough. This song was supposed to be a song that I was gonna play at my wedding. So mi nuh know bout unu still, but mi a go gwaan watch and see wah a gwaan. And the more it come, the more mi a go bring to unu. Mi know some a unu tired of it, but a just so it go. It's called the internet. Watch out, man. Talk to mi down below, people. Mek mi know wah unu think bout this whole saga yah. Zeen, this has been another one from Unstoppable TV. Like, share, comment, and definitely if this is your first time here and you have not yet hit the subscribe button, what are you waiting on? Hit the subscribe button now and turn on all notifications. So once we upload a video, you will get notified. No matter what, don't mek nobody stop you. I'm unstoppable. Mi gone. Right now, you and we unstoppable. Unstoppable.